project ail wneud yr on-suite di. Hwn, dyn ni'n ddechrau arni reit sydyn. So, jyst i chi gael gweld sut mae pethau ar hyn o bryd. Mae yna fath yn fan'na. Dyn ni byth yn ddefnyddio go iawn efo cawod. So, dyn ni'n dynnu'r bath o'na a rhoi cawod i fewn. Fel ydych chi'n gweld, mae'r ceiling yn dod yn andros oesel uwch ben y gawod, ond mae'n ceiling andros o uchel fel arall. Felly, dwi'n pasau rhoi felyx, neu dwy felyx yn fan'na. A wedyn, fel o'n dweud, tynnu'r bath o'na a rhoi cawod. Tynnu'r cwpwrdd yna o'na a rhoi cwpwrdd storio arall. Fydd yn cynnwys, ydych chi'n gweld lle mae'r llian y fan ewan. Dwi'n mynd i roi tair silff i fewn i'r cwpwr y fan efo i gadw siandri cawod. A wedyn, yn fama wedyn, dwi'n mynd i roi cwpwrdd uchel i storio. A wedyn dwi am adael y darn rhyddiadur yna yn wag. Falle symud y rhyddiadur a rhoi drych yna yn lle. A wedyn yn fama, eto rhoi cwpwrdd uchel yn fama. A wedyn, yn fama wedyn, dwi'n cael gwared o pob dim y fana, achos mae'n gymaint o, mae pob dim, mae eisiau drôr sy'n dweud, ac y byrddau i gadw'r holl bethau yma. Wedyn, dwi'n bwysau rhoi swi fatha unedau i fewn yn fama lle sydd yn cynnwys yr toiled a'r sinc. Efo drych mawr ar hyd fan'na. Falle rhoi yr rhyddiadur wedyn ar y wal yna. Ac ar y llawr, dwi ddim yn siŵr eto beth yw'n gwybod rhaid ar y llawr. Ond, ia, gan i weld beth yw'n gwybod rhaid ar y llawr, ond dwi'n siŵr bydd yn edrych dipyn mwy... dipyn gwell na'r llawr sydd yma rwan. Felly, ie, so na'i gadw chi'n up to speed efo'n project bach on suite ni. A mae'r ddwy felyg sy'n fewn y fel ydych chi'n gweld, mod i'n ei ffasiwn wahaniaeth i'r bathroom. Oedd cynt yn amlwg heb yr un ffenest. Ac ie, diolch Freon Geth am y syniad o roi dwy felyg sy'n fewn hytrach yn ag un. Yn ar y bach, dyn ni yn cyrraedd rhyw fath o rwle. Dyna'r lliw fyddai'n peintio'r wal. Dyn ni eisiau rhoi y paneling yna reit fyny i'r ceiling. Wedyn mae Hew wedi gwneud y cwpwrdd yn barod i roi y silffoedd. Dyn ni eisiau peintio'n amlwg yr felyx. Mae'r LED light yn amlwg yn mynd fewn i'r fath o tubing. Wedyn, dyn eisiau rhoi y gawod i fyny a'r sgrin. Yn fanna. Wedyn, mae'r unit i fewn. Mae'r bydd yr toilet yn mynd i fanna. A wedyn y sinc i fan'na. Dwi fod yn handi cael cyfyrdd y storio yn fan'na. A dim ar drych i fan'na. A wedyn dyn ni yn cael y paneling sydd yn fan'na. Reit i fan'na'r ceiling. Rownd i fan'na. A wedyn dyn ni'n peintio'r ceiling. Dwi'n meddwl yr un lliw ar waliau fel bod o, achos bod o'n dod lawr fel yna lle. So ie, mae'n dod yma. Mae'r llawr i lawr. Dwi'n siŵr i nawr gwylod yr ffannau.
Wedyn mae'r rads wedi gyrraedd yma ddydd. Llun. So dwi'n meddwl. Fydda ni'n ôl fewn yn erbyn doli, gobeithio. Mae pethau'n gwella fa yma, mae'r panel, dwi'n eisiau gorffen y panel i fanne. Ac dwi'n eisiau gorffen y panel rownd fanne. A dwi'n peintio'r darn yna, yr un lliw ar ceiling, ac i lawr ochr'r belygs y fama. Ond mae'r, yes, mae'r gawod i fyny. Mae'r work in progress, y toilet yn fewn. Mae'r sink yn yma'r handlenni. Wedyn, so mae'n dod yn nar y bach, hwnna fydd y lliw. A mae'r en-suite wedi gorffen, diolch byth am hynna. Wedyn, wrth gwrs, mae hwn yn rhyw fath o ad ydy hwn hefyd. Dwi'n gorfod bod yn onest am hynna. Hefo cwmni Cader Kitchens yn Rhydymain, oherwydd nhw, gen i nhw, dwi wedi cael y bathroom. Wel, ddim wedi cael, dwi wedi talu, ond dwi heb talu. Dwi wedi cael discount go hegar. A dwi'n andros o falch mod i wedi defnyddio'r cwmni yma, achos yn fwy arbennig, maen nhw'n lleol, os oedden ni eisiau rhyw ddarn arall, oedd o'n just y fater o neidio'n y car ac oedden ni'n mewn 5 munud. Ond mod wedi troi allan yn rili, rili da. Dwi'n mor hapus, mae mor wahanol i be oedd o cynt. Wedyn, mae'r gen Cader Kitchens wedyn eisiau brynu yr unedau yma. Efo llwyd o storage yn un o. So os yna ni gymaint o wahaniaeth, bod jyst y basgedi fyrdd o gennau cynt ar y topiau yma. Dal gennau'r hau, wrth gwrs, da chi'n gwybod. A wedyn, dwi'n meddwl bod y drych yma jyst yn lyflu, mae'n ychwanegu gymaint o mae'n edrych gofod edrych lot mwy, achos bod y drych mor fawr. A mae'n un o'r drychau yma lle, pan ydych chi'n cawod, ydy ddim yn semio fyny. Os oedd yn hapus iawn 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 o hwnna. A wedyn, dyma'r dyn ni defnyddio'r hen, yr hen gawod oedd gynno ni. A wedyn mae'r paneling yma, dwi'n ddim oedd o bo, mae'n edrych, chod, di oedd ddim yn hyd ywyll oherwydd, wrth gwrs mae gynno ni'r, dyn ni'n rhoi'r ddwy belygs yma i fyny, yn amlwg wedi goleio lle, yn anhygoel. A wedyn mae dei yn y trisian wedi cael syniad o roed fatha LED yn fanne. A wedyn mae Hugh John y sair wedi gwneud hwn i hun o scratch lle. Lle dyn dirwyddio'r paneling fatha dychod. So mae hwnna rili'n handi ddigwyr i gadw stwffiach cawod a falle. A wedyn ar y llawr, dwi'n dweud y llawr yma, a mae hwn yn rili'n neis achos dychod llawr ar gyfer sefyllfa molchi ydi o, a dwi'n ddim yn slippy achos dych chi'n gweld gymaint weithiau dwi wedi mynd i westau ac yn y blaen ac mae'r llawr, dych chi'n meddwl fatha mae oedd y gwydr, mae oedd y rheod ydy. A wedyn, eto, dych chi'n y bod MDF ffantastig yma. Mae hyn wedi cael ei prynu o Travis. Dych chi'n mae hynna wedyn yn reit fyny i'r ceiling. A wedyn, yr paneling yma wrth gwrs yn reit fyny i'r ceiling. A dyn, beth dwi wedi gwneud, dwi wedi defnyddio'r un lliw paint ar y panelings. Yr MDF lle, ac ar y ceiling a lawr am y ffenest. O'n i yn pasal llywyn o peintio yn lliw arall, ond dwi'n siŵr bod hwn wedi gweithio yn wych. Wedyn mae'r ffenestri wedi cael ei rhoi i fewn gen Geth,
a Steph a Caio, a wedyn mae Hugh John wedi gwneud y gwaith gosod I gyd, creu cypyrddau nad oedd yn y cynt, dyma Dei, yr electrician wedi gwneud electrics I gyd, a dyma Aled wedi peintio. A wedyn, ie, a mae Radne wedi dod o'r cwmni o Gonwy, a dyn oedd hwnna'n gorfod bod I ffwrdd o'r llawr oherwydd lle oedd y peips gyda ni cynt. A wedyn mae Charlie a Pryderi sydd wedi gwneud y gwaith plymio I gyd, ac wrth gwrs mae Gwern wedi bod yn helpu hefo'r helpu Hugh John lle hefo'r gwaith saer. Felly ie, Cadr Kitchens, diolch yn fawr iawn, iawn, iawn. Dwi'n mwy na hapus, fel sy'n rwy'n dweud, in my wildest dreams, nes I ddim meddwl y byddai'r hen bathroom bach yn troi allan I fod, wel, I edrych ddim mor fach, ddim mwy. A wedyn mae'r mae cypyrddau yma wedi dod mewn ffordd, be di hein, di dau cabinet cegin o Howdens wedi cael ei rhoi ar ben I gilydd a wedyn mae Hugh wedyn wedi cario ymlaen efo'r MDF ar yr ochr. So mae hynna'n, storage, mae pob dim o'r golwg sydd yn be mae rwy'n eisiau ddweud gwir mewn, mewn bathroom ynde, ond ie, a wedyn, os ydych chi isio, dychwyd, mae Steve o Cadair Kitchens yn amlwg mae o yn teithio ar draws Cymru. Mae o'n rhoi cwrt am ddim lle bynnag ydych chi. Wedyn, ie, os ydych chi yn y farchnad yn chwilio am fathrwm newydd, fyswn i'n wirioneddol i recomendio nhw ar bob cyfrif. Mae'r gwasanaeth yn wych. Dychwyd, mae'n allan I rhoi cwrt I chi ar beth gynnwch chi, a dyn i'r rhai ohonoch chi falle sydd efo dim syniad byddech chi isio mae'n lwyth o syniadau fo ag Amy I ferch o hi sy'n gweithio na hefo fo ond dyna ni, hapus iawn, iawn, iawn felly diolch yn fawr iawn wrth gwrs i'r holl hogs sydd hefyd I gweithio mor galed yn neud hwn mewn amser mor ddifrifol anodd achos oedden ni jyst methu cael supplies mewn ffordd oherwydd hyn I gyd ond rwsyd ddothon ni drwyddi oi, dwi jyst dan y gwydr yma, gwydr y gawod oedden ni'n meddwl crumbs ydy'r dŵr yn mynd I ollwn ar y llawr fan'na ond yn rhyfeddol, mae hwn yn cymryd y dŵr I gyd, mae'n amlwg bod o'n dipio chydig bach, bod y dŵr jyst yn hel I fan'na, a dydy'r dŵr ddim yn splasio allan, ond I ddim yn meddwl, ie, felly, diolch yn fawr iawn, Cadair Kitchens, diolch yn fawr iawn, Hogs, a dyna ni, gwych, hapus.